ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি বিভিন্ন বুথৰ পৰা উপস্থিত হোৱাৰ সন্মানীয় বুথৰ সভাপতিসকল আৰু ভলংকম আজি গ্ৰেটাৰ প্ৰেছ ক্লাবৰ উপসভাপতি, সম্পাদক, লগতে বিষয়ববীয়াসকল আৰু নিউজ লাইভৰ পৰা উপস্থিত থকা আমাৰ দাস ডাঙৰীয়া আৰু সমবেত আমাৰ এই ৰেঞ্জৰ বিষয়া বন্ধু বান্ধৱীসকল আৰু সকলো আজি এই বৃক্ষৰোপণ লগত জড়িত থকাৰ, আজি উপস্থিত থকাৰ সন্মানীয় নেতৃত্ব, নেতৃবৃন্দ, ডাঙৰীয়া বন্ধু বান্ধৱীসকল, ইতিমধ্যে আমাৰ ৰেঞ্জাৰ ডাঙৰীয়াই কৈছে যে আমি কিহৰ কাৰণে বৃক্ষৰোপণ কৰিব লাগে, অৰ্থাৎ গছ গছনি ৰুব লাগে, সেইখিনি ক্ষেত্ৰত তেখেতে বহলাই কৈছে। যোৱা 5 তাৰিখ আমি সকলোৱে জানো যে জুন 5 তাৰিখ এইটো হৈছে বিশ্ব বৃক্ষৰোপণ দিন, অৰ্থাৎ international world environment day. গতিকে এক সময়ত আছিলে যে 5 তাৰিখ জুন, সেই এদিনে আমি পালন কৰিছিলোঁ। 5 তাৰিখ জুন মানে এদিন গছ ৰুব লাগে। এই গছটো জীয়াই আছে নে নাই, সেইটো আমি কোনো গুৰুত্ব লোৱা নাছিলে। কিন্তু আমাৰ দেশৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদীজী ডাঙৰীয়াই তেওঁ ইমান কঠোৰ দায়িত্ব ল'লে যে সমগ্ৰ পৃথিৱীত এতিয়া যিটো গ্ল'বেল ৱাৰ্মিং চলি আছে, যিটো নেকি বাৰিষা ছিজনতো বৰষুণ নিদি ৰ'দ বেছি দিয়া হয়, আৰু যিটো খৰাং ছিজন, খৰাং ছিজনতো যেনেকুৱা ৰ'দ দিব লাগে, সেই তেতিয়া বৰষুণ তেনেকুৱা দিয়া আমি দেখিব পাইছোঁ। এতিয়া বিপৰীত হৈ গৈছে, এতিয়া বিপৰীত হৈ গৈছে। এইকাৰণে আমাৰ নৰেন্দ্ৰ মোদীজীয়ে চিন্তা কৰিছে যে এদিন আমাৰ পৃথিৱীত গৰম দিনাখন, গৰম দিনৰ বহুত গৰম হৈ যায়, ঠাণ্ডা দিনাখন বহুত হয়। আজিকালি বতৰ কিবা বৰষুণ হ'লে এনে কিবা হোৱা নাই, আগৰ নিচিনা নহয়। সেইটো কাৰণে কেলে গছ ৰুব লাগে? এটা গছত, এটা মানুহ আমি অক্সিজেন, গছৰ পৰা আমি অক্সিজেন পায়, তাৰপিছত আমি কাৰ্বন ডাই অক্সাইড দিয়ে, কাৰ্বন ডাই অক্সাইড কিবা দিয়ে। সেইটো কাৰণে আমাৰ গছ আৰু মানুহে আমি এক্সচেঞ্জ কৰিব লাগে, আমি যি থাকিবৰ কাৰণে। সেইটো কাৰণে আমি এজন মানুহৰ অক্সিজেনটো ডেইলি আমি যিমান কম হ'লে আমাৰ এক পোৱা লাগিব, অৰ্থাৎ 550 লিটাৰ্ছ কিবা অক্সিজেন বুলি কয়। সেইটো আমি পাবলৈ কাৰণে, সেইটো পাবৰ কাৰণে গছটো লাগিব। যদি গছ গছনি যদি নাথাকে, আমি পৃথিৱীত জীৱিত হ'বলৈ দিগদাৰ হৈ যাব। যদি আমি গছ গছনি চব যদি নাথাকে, একদিন আমি এনেকা দিন আহি পাম যে আমি হয়তো ICUত যে যেনেকাই আমি অক্সিজেন নাথাকাৰ কাৰণে মাস্ক লগাই, এনেকা সময় আহি যাব পাৰে। সেইটো কাৰণে গছ গছনি ৰোৱাটো আমাৰ বহুত ইম্পৰ্টেঞ্চ আছে। এটা গছত আপোনাৰ বহুত মানুহ কিবা, আজি এটা গছত ৰোৱা, এইটো থকা পৰা আমি এটা মিটিং থাকিব পাইছোঁ বহুতখিনি। তাৰপাছত আমাৰ অকণমান ঠাণ্ডাও পাইছে, এয়াৰ কণ্ডিশ্যন নিচিনা হৈ আছে, বতাহ এফালে পৰা আহি আছে, এইটো ঠাণ্ডা পাই আছে। সেইটোৱে মই ক'ব বিচাৰিছোঁ, চবক অনুৰোধ কৰিছোঁ, যদি গছ গছনি যদি থাকে, তেতিয়া আমাৰ কি হয়, পানীও বাঢ়িব। তেতিয়া কি হয়, আমাৰ ৱাটাৰ লেভেল, যদি পানী আমাৰ ৰিং কোনো জীৱিত হৈ নাথাকিব। গছ গছনি নাথাকিলে মানুহ কেতিয়াও জীয়াই নাথাকিব, কাৰণ আমি অক্সিজেন ডেইলি লাগে। অক্সিজেন যদি নাথাকে, তেনেহ'লে মানুহ বা লিভিং থিংছ, যিটো জীৱিত থকা শ্ৰেণী, এই জীৱিত থকা শ্ৰেণীবিলাকে কেতিয়াও আমি জীয়াই থাকিব নোৱাৰিম। কাৰণ আমি দেখিছোঁ যে মানুহে কেতিয়াও গছ ৰোৱাটো গুৰুত্ব নিদিয়ে, কিন্তু গছ কটাটো বহুত এক্সপাৰ্ট। Thengpi arong ipi abangke expert, seta thengpi enai pu abangke gyan ave. এটা গছ ৰুলো যেনিবা, এইটো গছ ডাঙৰ দীঘল হ'বলৈ কিমান বছৰ লাগে? প্ৰায় 15 to 10 বছৰ লাগি যায় এটা গছ ডাঙৰ হ'বলৈ কাৰণে। তেনেহ'লে যদি এদিনত যদি পাঁচটা গছ কাটো, 5 into 15 হ'লে কিমান হ'ব আপোনালোকে চিন্তা কৰক, 75 years. That means 75 বছৰ আমাৰ এটা গছ আমাৰ মাজত নাইকিয়া হৈ যাব। সেই নথকাৰ কাৰণে আমাৰ অক্সিজেন পোৱাটো মুস্কিল হ'ব। আজিকালি সেইকাৰণে বেমাৰ, বেলেগ বেলেগ ৰোগ আমি দেখি আছোঁ। আমি ক'ত দেখিছিলোঁ এসময়ত? মহেন্দ্ৰ লেকথে ডাঙৰীয়া, উপস্থিত থকা আমাৰ লাংফেৰ BDC chairman Darsing Rongpi ডাঙৰীয়া, বকলীয়া মিউনিচিপাল বৰ্ডৰ ভাইচ চেয়াৰপাৰ্চন অনিতা শইকীয়া বাইদেউ, সভা উপস্থিত থকা লাংচুমিপি ডেভেলপমেণ্ট ব্লকৰ BLCC chairman বিপুল বৰা ডাঙৰীয়া, বকলীয়া গ্ৰেটাৰ বাজাৰ কমিটি সন্মানীয় সভাপতি নৰেন কিলিং ডাঙৰীয়া, সভা উপস্থিত থকা আমাৰ স্থানীয় নৰ্দাৰ্ণ ৰেঞ্জৰ সন্মানীয় ৰেঞ্জাৰ চাৰপো ইংতি কাথাৰ ডাঙৰীয়া, ৱাৰ্ড কমিছনাৰ ৰাজু তেৰাং ডাঙৰীয়া, ৱাৰ্ড কমিছনাৰ প্ৰাঞ্জল Nelitum pini dak Langpher BJP Mondol lapen ke dak ilitum Northern Range, Bokolia lo, Konglokpet Range lo. Nelitum patirpi ponsi pini thengpi arong ke-e labangso asai dengpon. Ladak nelitum Jomna Sarpo akung along lo, ladak kejui adim ta isi mesen adim lo, lasi ladak nelitum pini Mondol Committee lapen ke dak ranger atum pen patirpi ponsi pini nelitum thengpi arong ke-e asai dengpon. Nelitum kedamtang tarik 5 pensi chengponlo, World Environment Day. Tarik 5 pen chengponsi nelitum continue thengpi arong ke-e asai abang nelitum dengponlo. Athe itum detpi Prime Minister itum kachinghon-ai Narendra Modi ji, lapen ke itum Assam Sorkar along Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma sir, lapen ke itum Karbi Anglong Autonomous Council itum kachinghon-ai CEM sir Doctor Tuliram Ronghang kehai, alanglitum nangpingkhat ateng je pirthe along non thengpi nangjumpik anlo, laso thengpi nangjum ajoine si jitu climate amokha ta chelar, kachelar itum theklonglo, sung na sung nanglo ilitum. Lasi non abang ke ilitum thengpi ke-e asai abang ke anuttin sitame itum otpon nangpo. Laso alanglitum ta nangchoningri nangpingkhat ateng pensi nelitum kedamtang tarik 5 pen up to August achiklo an abang ke nelitum lapuson asai dengponbomji. Si pini nelitum kadokave dak thengpi arong ke rong 205 nelitum thengpi arong ke-e asai dengponlo. Lasi labangso asai kedeng along itum dak methang Tebokhet ranger lo, Sarpo Ingti Kathar kehai, alangli nelitum along nangcherap nangchetongdun pen thengpi arong kadokave ta nang provide dunlo. Laso ateng pensi nelitum pini thengpi eponlo. Lapen ke mane jongsi thengpi kenangji do pulo tame, ladak ranger office mate ranger kehai Sarpo Ingti Kathar aphan, alangliphan chetongdamlo putangte thengpi arong mate kejoi pen longpon. Ko-an ma thengpi arong ke la-ansi itum aphan abang ke kevangji arni abang keme. Te non pirthe along itum theklonglo. Pirthe along abang ne pudamde. Seta dak itum Karbi Anglong along ilitum theklonglo. Je penang an athengpi ke itum aphan, aphrang phrang an athengpi keme mokha ta penang kevir dolo. La machine akrot otkrai po, penang an la 5 foot, 6 foot athengpi la theklonglo putangte roklap roklap asonsi itum theklonglo. Lasi rok kenangsot pulotangte lake nelitum pudun athai ave, ba forest atum pen kadokave chingki chingvai pen jongsi arok longlo pulotangte lake nelitum pudun athai ave. Seta rok ta rok nangji, seta nanglitum erong athengpi roklo pulotangte rong 100 athengpi ke aphan nanglitum nangrideng deng, nanglitum arideng lo, dengponlo. Erong athengpi neli pipetlo pulo tangte, laso alar ke ne rong 100 eji. Laso nanglitum mathapon pulo tangte lake ilitum kevangji aphan ansose mesenpo pusi neli ahin pen mathapon. La-anchot lo. Sir, tangte sir, ko-an ma thengpi arong ke la-ansi kachonghu atum ta do laso aputhak pusi sir. Kechonghu ke lake khei alam ave, dhorom alam ave. Kechonghu pu tangte lake kechonghu lo, lasi kechonghu atum ta itum buji nangpo. Je pamuta neli thanlo. Thengpi arong erong pipet pen alanglitum thengpi arong ke eji aphan aning hang ma hangji ma. Laso pa alanglitum matha nang. Lapen ke thengpi jongsi kenangsot do pulo tangte lake ranger lo mate forest atum aphan alanglitum communication chingvai chingsai dam nangpo. Laso ateng pensi alanglitum thengpi le rokji sitame rok nangpo. Forest pen thang kapingkhat ave lapen ke kekroidun ave pulo tangte kechonghu abang tame chonghuidet nangji pusi neli ahin pen ke matha ta. Lamen. Nelitum ta thengpi ke, nelitum nangcherapdun BMC, BMC mane Biodiversity Management Committee pu do, lapu alanglilo, lapen lapu pen EM sir atum ta nangcherapdun lo, ya pen lapen ningka arong alason, ason thengpi, thengphrang ke-e along nangcherapdun abang kemesen nangtheklo. Ako nelitum ta mathalo ye laso thengpi along dak ke-e pen sot lana er ko ba public nang support nangpidunpo pusi neli. Nelitum thengpi arong ke-e nangkok athema mane lahelo. Je pirthe along nang krengbomlo, lang ta krengbomlo. Langlo, krenglo, ya pen lasi itum oxygen ta nangji, itum kereng aphan oxygen nangji. Jongsi oxygen nangji pulote itum thengpi nangkok. Kalite mo arnisi lason vangpo ye hala ICU along ason keso hule mask lo ko cylinder chevek lok ponvet. Laso angdeng vangthujui tahai lasi. Halaso angdeng vangve aphansi. Non nelitum generation mai chokdetpo. Next angthun angthun a-generation mai koson pune. Halaso aphan ke, keraidun aphan ke ilitum. Nome thengpi, thengphrang enang, thengpi arong enangpo. Thengpi elote itum oxygen kelongji aphan ke inut amonit arnisi along itum tin pua nangji inut, pini oxygen ke tin pua nangji, pua kethom. Laso pua kethom oxygen kelongji aphan lo pulote anuttin pua kethom pulote monit dopik an an alak do lasi. Laso ateng si do thengpi thengphrang si elote oxygen along verpo, plus ilitum kedodun nang samdokpo. Kangsam ta dopo, non ason thengpi thengphrang ave arniso aglo te ajat ta rengre, me ta me, khiti ta me me, ajat te jo lahai ta do. Sir, pini ko-an rong ko-an athengpi si pini rong 150. Dan nanglitum la Northern Range pen rong ko-an arong ke-e aphan target do? Netum a-target around 30-40,000 bak target. Sapa monit atum, rat atum ano nangchetudun pune. A-target lo ining ke dolo. Lasi un an ke ladak det ko le pu hati pura anata epo hapu anata epo ladak mangke just pini abangke kapangcheng pusi matha. Ako nelitum achiningrilo mo nangtum press club ahin do mane organize ra nelitum hon nelitum ira penang lata isi nangtum ta anong dopo. Dopo dak ta ako rat kadokave anong dopo.